La corsa de vacas cogardièras que s'es debanada a Sant Jòrgi d'Orca lo 1er de junh dau bèl an de Diu de 2013 nos permetiá de tornar veire lis arenas erautencas monte se debanarà la finala de la Cocardièra d'Òr au mes de setembre venent. Renauçat 'mé lo trofèu Felipe Thiers laissava envisatjar qu'anaviam retrobar un nivèu de competicion tras qu'interessant. Sus lo papier, de promessas 'mé de vacas que se coneisson la valor e d'òmes capables de i tenir targa e de li metre en lusor. Adonc, un tantòst que deviá regalar lo monde emé de condicions meteorologicas favorablas. La vache qui entre en piste a pour nom Nati. Elle est marquée du numéro 418. Aqueu jorn d'aquí, la promiera vaca en fàcia dis òmes i dison Nati. Veniá de la manada Aubert Chapelle. D'elevada, se podiá avalorar coma lis esperanças de davant la corsa èran escantidas. Le cheptel Notre-Dame porte la cocarde à 35 euros. Coupe de la cocarde à 35 euros, commandement. Deuxième rang, Thibaut Dubuis, 30 euros. Martine Elga, présidente des photographes et producteurs taurins, bonjour. Bravo, bravo la vacha! Bravo! Eh, bravo la vacha, bravo! Voilà, voilà, bravo petit, bravo! Voilà, là, c'est bien ça! Allez! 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 Bravo la vacha! Elle est bonne, hein? Elle est top. Il faut la rajouter. Eh oui! La cocardièra se trasiá dins la batèsta, lis òmes, eli, èran pron afecionats e atravalits. Nati conservava una ficèla e sa revenguda a l'estable se fasiá en musica e sota le picament de man estrambordant dau monde. La vache qui entre en piste a pour nom Upsa. Elle appartient à la manada Vita. Elle est porteuse. Lo cèu s'enfosquissiá tre la segonda vaca que se mostrava roscalharèla e lo fasiá saupre. Se devián tanben se rendre compte qu'un tornejaire de mai auriá pas estat en agrat per faire espatla au solet dins la foncion, valent a dire Daniel Martinez. La Marseillaise et sa chronique populaire de la cocarde. Upsa de la manada Ricard èra vigilenta anava coma l'ulhauç e se sabiá faire crénher. Martina Vega, responsable de place, de pas la Dolina. Alòr qu'una accion veniá de s'acabar, la vaca èra immobila pròche de la barrièra. Totun, au rebors de çò qu'èra de preveire, tressautèt l'embarri e dessautèt Alexandre, un di portiers qu'aviá laissat destorbar son atencion un momenet. Lo jove òme fuguèt bachuchat per Upsa que i fasiá empach quora voliá rejónher son abric. L'òme fuguèt trach au sòu e la bana de l'animau lo blessava crudelament au ventre. Alexandre fuguèt menat a l'espitau per i èstre operat e a l'ora d'aquela linha, Alexandre es fòra dangièr maugrat lo grèu de l'accident. La corsa fuguèt desrompuda pendent una gròssa ora e son debanar èra modificat. En seguida, jusqu'a la fin de la corsa, lo bestiari demoravan lo mèstre de l'endrech. Sufís per se rendre compte coma aquò fuguèt verai de regardar lo bilanç dis atributs. Franc d'aquò, i a agut fòrça moments onte se passava ren, de fubas de rasets a blanc e de longanhas engendarèlas de malestranci. Faliá retenir de la segonda partida de la corsa Sibille dau Ternen que li rasets èran selectius e que signava una finicion de corsa interessanta. Et le trophée de Philippe Etienne, 2 euros de plus pour la cocarde, pour David Morel. Et le trophée de Philippe Etienne, 2 euros de plus pour les gars. Attention les gars. Premier gain, Rodolphe Roussencanto. Voilà, c'est un campista pour nous, Mouette. Elle appartient à la manada Christian Saint-Pierre. Elle est pour Mouette, la vaca de Sant Pèire, que lo cuou semblava pegat ai planchas, èra ratièra aqueu après-dinar d'ailà e fasiá jòc de son experiéncia emé fòrça succès. S'impausava ufanosament. Voilà, vous êtes les arènes, 2 euros de plus à la cocarde. Je vous offre 2 euros de plus. Serge Denis, président du club Le Trident, porte la cocarde à 100. Le celui du Puy de Dantec, Jacques Affichona, président du club. 2 euros de plus. Voilà, c'est un piste pour l'hôtel Chevalier. Elle porte une cocarde de gamme primée, 30 euros chacun. 2 euros de plus. pòrta la cocarda a 100 euros. Duquessa de Glaude Chabalier èra imperiala e fasiá trantalhar lo bòsc mantun còp. Confirmava qu'es una vaca di grandas. E petita douceur de l'Angélie Pâtisserie de Dompu. Le premier, 30 euros, Olivier Ris. La vacha qu'es partida per Mostèla. Gérard Batifort, président de la Fédération française de la Société camarguaise, 2 euros de plus. Mostèla es una vaca d'Aubert e Florent de la manada Chapelle. Lis òmes la laissavan tranquilla e quora li rasetaires s'avançan d'ela, prenián totjorn sis escarts. E segonda pista per noi, Cigala. E l'apartien a la manada Ricard. Cigala de Ricard vanegava sensa relambi e èra inalassabla tant en frenier l'espectacle. Concediá la cocarda solament dins li darrièri segondas. A presentat di marcas de granda cocardièra. Coupe de la cocarde, 58 euros, David Morel. Climatisation, 2 euros de plus. La cocarda, 90 euros. La cocarda, a 140 euros, David Morel. La vacha qu'es en pista per Ariana. Elle appartient à la maison Brestalo. Ariana, qu'a sempre una silueta fina e una rauba de doas colors, èra a l'origina d'una bèla seria. Mai li fruts tombavan pas jamai de l'aubre e acabava la sesilha en laissant s'escapar solament sa cocarda. Un restaurant traiteur à Saint-Jean-d'Orthe pour 2 euros de plus. 2 euros de plus. Serge Denis, 2 euros de plus. 2 euros de plus. Serge Denis, 2 euros de plus. La cocarda, parce que la cocarda, 110 euros, 110 euros. La cocarda. Pour le rajouter, Rodolphe Roux. Entre le premier. Bravo a la team Maurel. La distribucion di prèmis que seguissiá guierdonava lo rasetaire David Maurel e Cigala de Ricard per li vacas. Mai, a respèct dis eveniments de davant, tot aquò restava anecdotic. Bravo.